wonke umuntu unentlango yakhe. Nyani nam ndiyamngqinela ubomi bentlango esiphila kuzo abuna age, abunakuba uneminyaka emingaphi. Wonke umuntu unayo into engumcelimngeni ebomini bakhe esinokuthi xa siyithiya sithi intlango ubani ajongene nayo. And I was reminded ngebali lemvelaphi yale nto kuthiwa si-scapegoat. Scapegoat libali elisingiselwe kwinto ekuthiwa kwakuye kuthi ubani asawuva uba umthwalo uyamangemela wengxaki athabathe ibhokhwe abheke nayo entlango. Xa ifika phaya ashwabule ukuze ayikhulule ibhokhwe entlango. Xa ebuya enenkolo yokokuba ngabana laa bhokhwe imke nezaa ngxaki zakhe, ubuya ngoku ezawuqala iqala elitsha. And so intlango indawo yolahla iingxaki zethu ukuze sithi xa siphuma kule retreat okanye si-spiritual weekend sethu siphume sisithi ndive ndohlukene nemithwalo, ndive ukuzola koxolelo. Okwesibini, siphawula apha kwezi zifundo ingakumbi esi sesibini esifunde kuso. Ndikhalela ukuba siqaphele kuverse 9 kachapter 13 amazwi kaYesu awathetha engacengi, onendlebe zokuva makeve. Ndikhalela uba xa sigoduka ndithethe nje loo mazwi kuni, ndithi eli xesha silichithe apha lifuna umntu onendlebe zokuva eve. Uthi ongenazo iindlebe zokuva sithi thina elethu igqathu silizamile into ishiyeke kuwe. Kodwa before ndifike kuloo ndawo ndivumeleni okokuba nditsho ukuthi lo ngumzekelo phakathi kwemizekelo esixhenxe uYesu ezoba ubukumkani bamazulu. Okokuba buyintoni na ubukumkani bamazulu versus ubukumkani obabukho ngelo xesha kwaSirayeli. And so wathabatha abantu wabaqhubela kufutshane nolwandle. Uthi ke uMateyu noMarko xa ichaza kuthe kwawufika apha kufutshane nolwandle wabonakala uba abantu bayamangamela uYesu. Wathabatha mgama uYesu wahlala enqanaweni ukuze afundise selwandle isitshwele esi sisemhlabeni. Kwinto ke awayiphakamisayo negqamayo yeyoba ngabana umhlwayelo othile, le nto kuthiwa umtyali ngesixhosa esisimple, esowa wahamba eyokwenza umsebenzi wokutyala. Wathi xa iwenza lo msebenzi wakhe imbewu yakhe yawa kwiindawo ezine ezahlukeneyo. Bendivile xa kufundwa apha, kodwa ndirhalela uba ngabana ndingayiphindi laa nto ibifundiwe ngoba isikhombisa lo mzekeliso okanye le parable kwizinto esifanele uba intliziyo yethu irresponsible kuzo xa kutyala ilizwi likaThixo. Ngaphezu komtyali lo kuthethwa ngaye phaa, kodwa ndirhalela ukuyisondeza ezintliziyweni zethu oba ngabana xa kuthethwa ilizwi likaThixo lifika ezindlebeni ezinjani na. Lifika ezindlebeni ezifana neziya zokuqala athi uMateyu xa ithetha yayingumhlaba okufutshane nendlela eyathi imbewu yawubekwa kuwo, yaze kwathi kwawufika amaqhwa nemimoya yatshabalala. Eyesibini yafakwa phakathi kwemithana enameva, nayo zange inike siqhamo. Neyesithathu yafakwa kwindawo apho yathi yakubekwa khona ayabi namhlaba wokuntshula okanye wokumilisela iingcambu zawo. Ndivumeleni ke nditsho ukuthi xa uyiWesley Gilder uyabaluleka uba ungakhuli nje ubheka phezulu. Kubalulekile into uba ngabana ukhulu ubheke phezulu
at the same time ukwazi nokhula ukubheka ezantsi, ngoba kuza kwenzakalisa ukhula ubhambuzele nje kanti awunazingcambu kule nto uthi kuyo. Kuyabaleka into yoba ngabana ukhula elukholweni, kodwa kuyabaleka into yoba ngabana ukhule ekunzileni ukubheka kuThixo, ekumthandazeni, ngoba le mbewu yesithathu into eyichanileyo kukuba ngabana noxa imiliselwe phakathi kwemithana nemeva, ingxaki yayo zange ibe nazo iingcambu ezendeleyo zokubambelela, ngoba kobu bomi bokukholwa kubakho ixesha loba ngabana khe kugqutha imimoya. Ndihamba nani nabantakwethu? Izolo bendithe xa ndithetha apha ndakhumbuza uba ngubani nosekho, ndazoba ke izinto eziyimimoya yogqutha. Allow me to say namhlanje kubomi bokukholwa kukho amaxesha oba ngabana khe kuvela amaqhwa, kuvela imimoya, kuvela iinkanyamba. Ifune loo nto iGilda engakhuli nje ubheka phezulu, kodwa ekhulayo nobheka ezantsi, ikwazi uba ngabana xa kufika amaqhwa ibambelele ngeengcambu zayo ezisindiselwe kuKristu iNkosi. Okwesibini, ndivumeleni Gildas zaseFalls Bay, nditsho into yoba ngabana apha xa sigoduka namhlanje into yoba ukwamkela ilizwi likaThixo alinanto okwenza noba zingaphi sermons ezishunyelwe phezu kwakho. Ukwamkela uYesu Kristu njengenkosi nomsindiso has got nothing to do noba ngabana iservice yakho in the movement ingakanani. But inento yokwenza nento yoba ngabana ube nexesha loba uthabathela culo besivule ngalo izolo elithi ndingakhe ndibe nemizuzu ndodwa ekuthandazeni. And so uconnecte le nto niyenzileyo yoba ngabana khe nimke kwingxolo yaseKhayelitsha nize kule ndawo nizame usetsha uYesu into yoba ngabana ingaba uYesu ufuna ukuthini na ngam. Lixesha elo apho ufikelelwa into ethi ukuwolandela uKristu akunanto okwenza neminyaka usenkonzweni, kodwa kunento okwenza nale nto kuthiwa ngesiNgesi yi-personal encounter. Nazi ke iingongoma zam endirhalela into yoba ngabana ndibe ndireflektha kuzo kwesi scripture endithe xa ndibeka ivesi ndathi lowo neendlebe zokuva makeve. Ndisiqhathanisa nalaa ncwadi yeGenesis ebesifunde kuyo, apho kuthiwa kwathi lo mama akukhulelwa emveni koba ehleli ixesha elide engenabantwana. Kwabakho impixano apha esiswini kuye, abantwana bakhe besilwa bengekaphumi. Waze wathi uThixo xa imphendula wathi apha phakathi kwakho esiswini kukho izizwe ezibini, nalapha kuni ziGildas zikhona izizwe ezibini. Uba awundikholelwa hamba noPawulos xa esithi ngaphakathi apha kum kukho impixano, ndikhe ndithi ndirhalela ukwenza okuhle, ngoba apha ngaphakathi kwam kukho udabi olungalaziyo. Ndithi ndirhalela ukwenza okuhle kusuke kuphume okubi, because apha ngaphakathi kwenu xa nigoduka be cognizant, yazini uba ngaphakathi kwenu apha kukhona izizwe ezibini. Wakawathi omnye umntu okleva xa ithethayo wathi apha ngaphakathi kukho izilwanyana ezibini. Kuxhomekeka ukuba sesiphi na usifeda kakhulu ukuze sohlule sinye. In other words, wena udalelwe uba unganguye umuntu onobubele, kodwa ngenxa yokuba ufida isilwanyana soqhuku side sohlule esi sobele, apha ngaphakathi kwethu kukho izizwe ezibini. And so it depends oba ufide esiphina kakhulu ukuze sohlule esi singenamandla. Wena udalelwe ukuba wena ube ngumuntu onothando,
kodwa ngenxa yokuba ngabana ufida esi somona kude kuphele yoba esi sothando sohlulwe sisilwanyana somona uthi uthi tshe umuntu ungabisabona nto inhle ngaye because apha ngaphakathi kwenu onendlebe ezokuva but allow me to say xa ke ukwazile ukusohlula isizwe sika Esau kukhula isizwe sika Yakobi uthi uJohn Wesley kubakho lento kuthiwa the evidence of transformation kubakho iimpawu zenguqu iimpawu zenguqu uthi uJohn Wesley izibeka athi zi-fruits of the spirit into yoba ngabana sirhalele ukulandela uKristu omlandelayo kuba sibona ngathi uyathembisa yenziwa loo nto kokuba ngabana ngaphakathi kwakho usohlule isizwe sika Esau kukhula isizwe sika Yakobi. Esibini nto sithuze sikwazi ukusohlula isizwe sisilapha ngaphakathi sikwazi ukuthetha sisithe ebantwini onendlebe zokuva makeve into uba ngabana sipractice le nto ibithethwa izolo xa kuthandazwa kodwa si-spiritual si-scriptural holiness into uba ngabana ungathi ngenxa yokuba uyigilda ucinga fama we have made it in life. Instead of doing that we are striving for Christian perfection each and every day. Siyazama okokuba ngabana sibe singabi ngabo abantu besifudula singabo. Yonke lento ke isincedisa kuba ngabana scripture is the way for us to refer as we strive for Christian perfection. And so the end results yilento kuthiwa yi-social holiness. But allow me ndiyivalele ndawo ye-evidence of new birth ngelithi kufanele uba ngabana guilders zase-False Bay kubekho lento kuthiwa yi-inward change. Xa ngabana ngaphakathi kwakho kwizizwe ezibini ufanele uba ngabana kuqale kutshintshe ngaphakathi uthi ungekathethi ungekangqini ungekaziwa kodwa utshintsho lungaphakathi libonakalise ngaphandle uthando because itendency yethu maKristu uba ngabana sizimela ngokuthi all is well kanti ngaphakathi wenzakele. And so I appeal to you into uba ngabana ukuze sikwazi ukuthi onendlebe zokuva makeve funeka kuqala kuthi kubekho lento kuthiwa inward change or inward transformation which brought about outward appearance lento kuthiwa fruits of the spirit. Yesithathu into ndivumeleni ndithi kuni guilders lo Thixo esimkhonzayo xa sigoduka is able to plant a seed ebomini benu. Besifunda apha ngomhlwayeli lo Thixo simkhonzayo unamandla wokutyala imbewu ephilileyo ebomini bethu. Unamandla wokuthi sekusithwa akukho nto inophuma kubani. I always refer to myself nobhala kwibali lexhego lapha elalini. Utata angasoze ndimlibale utata wakadangazela ixhego elathi utata ephelelwe ngumsebenzi emali kuthi xa kuthiwa kuzawunikelwa utata aphume enkonzweni kuba isazela sakhe sasisithi andinayo imali yonikela. Lathi eli xhego liqala imcela utata lisithi kuye gqarha suphuma ngenye imini usezawulunga. Guilders zase-False Bay, allow me to say lo Thixo esimkhonzayo nguThixo kasezawulunga. Ungangathi akuzulunga namhlanje kodwa kusezawulunga. Into ebangela uba nditsho yinto uba ngabana uthi umbhali akawayibala amadini. And so awuqalileyo umsebenzi usezawufeza empilweni yethu. Into ebalulekileyo yinto uba ngabana uthi xa uphuma kule retreat ubheka kule ndawo okuhlalwa kuyo ngegama lakho uthi ndingumntu omtsha otshintshileyo onendlebe zokuva makeve. Owakugqibela ndivumeleni
ndipropose into ethi xa nimka apha Gildas zaseFalls Bay seke nigade inhliziyo zenu. Guard your hearts. Ngoba ininzi into elukuhla umuntu kweli lizwe. Kodwa xa ugade inhliziyo yakho akululanga into yoba ngabana ungagaxeleka kuloo nto. Yokuqala endicinga fana uba yinto eyingxaki elukuhla abantu abatsha kweli lizwe bubumnandi bomzuzwana. Kanti sifanele uba sithi sizi-Gildas of the 21st century kuthi ngoku mandi nifike nithi ubabalo lukaThixo lunanele. Into ebalelekileyo kule meko esiphila kuyo sidinga okanye icawe idinga iGildas ezinobungqina nobupersonal kunabantu abathatha into ethethwe ngabanye abantu. Laa nto yayisenziwa ziiGildas zakudala ezibuzwayo into uba ngabana umbonephi wena, iphendule ithi ndimbona apha kum ehlamba impilo yam. And so until iGilda iba nale nto kuthiwa i-personal encounter with Jesus, sisezawuba nengxaki yabantu abangakwazi unika ubungqina obunamandla ezweni, abangakwazi ukuthi onendlebe zokuva. And so allow me ndinimnenele ekubeni xa uphuma apha ndiyakucela mntu waseFalls Bay uzuke urhalele uba ngabana ndingakhe ndibe no-personal encounter with Jesus, so that ndizokwazi ukuba xa ndithetha onendlebe zokuva eve. Yesibini into xa ndisithi guard your hearts, zininzi bethunana ndivile umumvi nje lapha again ethetha apha wathi iGildas ziyagowa. And some of iGildas sigoyiswa ngoJonas. Asekunjalo bantakwethu. Sekunjalo bantakwethu. Phuma apha usithi ngoku ndiphumle kuYesu ngokofefe lwakhe. Ndinethemba elikhulu ngayinceba yakhe. Ndivumeleni bantwana basekhaya, Gildas zaseFalls Bay, ndithi kuni amandla okuma kwelizwe elixokozelayo akadingi iGildas ezongeza ingqondo. Amandla okuma kwelizwe elihleli lingcola kakade akadingi iziGildas ezakongeza ingqondo, kodwa adinga iGildas ezimiliselwe kumhlaba ongofongovo. iGildas ezazinto uba ngabana kuthi ilizwe lawungathi liyatsha zithi zona masibuyele kuThixo. iGildas ezithi kwawungathi izinto azihambi kakuhle zithi zona uThixo nguye ozasihlubula. iGildas ezithi xa ilizwe lingahambi ngendlela ebonakala ngayo zime entabeni zisithe elizweni ngomso ukuqina kwelanga. Nizakukhulula bazalwane bam, lidinga iGildas ezazinto uba ngabana noba singangena emlilweni asingeni sodwa emlilweni, kukhona ongena nathi emlilweni. And so ngivumeleni ndithi sanukongeza ingqondo, sanukongeza ingqondo. Lizwe siphila kulo lihleli lingqola kakade, but ngoku lidinga abantu abaphila kuThixo, abantu abaphila kuThixo. Kule meko sikuyo, in the interest of time, ndivumeleni ndithi iGildas zaseFalls Bay, hambana apha batala wethu, nisithi kubantu abathi ndiyamazi ngonyaka othile kulo kwakusolwa kusithiwa wenze into ethile kwarhulumente, ufike uthi wena unamandla ongaphakathi kwam unalo usesweni, and so neendlebe zokuva makeve. Ufike uthi sebesithi I'm not sure
I'm not sure nobala noba ndim ngedwana. You know, elilizwe bantakwethu make ndiyithethe le nyani. Elilizwe siphila kulo line-tendency yoba likuthi tear down. Ukazuke igama lakho libe into ohamba kuthethwa ngalo kwizihlazo zasekhaya litsha, kodwa funeka uphume uzicutha usithi ngoku kunjalo ndiyamazi emkholweni. And ube ne-ability yokuthi sekunjalo ethethe bagqiba onendlebe zokuva. Bantakwethu ndinikhulula ngokuthi xa nigoduka ninoxanduva. Guilders sasafonifayo ninoxanduva. Because laa mbuzo kubuzwa ngulaa mzalwane, are we still relevant now? In the midst of ilizwe elinje, is the Wesley Guild still relevant now? And I say ndiya-maintain ndisithi yes, it is still relevant, but idinga abantu bokushape, abantu abanamaxesha oba angaphenduli yonke into. Ndivumbhale sithi ndawugcina umlomo wami ngomkhala xa ukhohlakeleyo esebusweni bami. And so ndinikhulula ngelithi xa nimka kule ndaba, mind what you say, because then we take our ngeninini isenza kufaka engxakini. Ekwesibini, mind abantu hamba nabo, because senzakaliswa ngabantu esibathembileyo abathi ndihamba nawe kanti lonke elo xesha xa uphuma uyokwenza ngawo isitori. But into endifuna uninika yona xa nigoduka uthi umkhola sewisile ukuthemba uYehova nokuphepha ngaye kuko kulungileyo kungathenjwa abantu. And so xa nimkapha yiyani emakhaya umama notata bexabana ufika uthi onendlebe zokuva. Ngobutsho umoya. Iya mani bantakwethu kandigoduke nibheke emakhaya kwaba bantakwenu banganifuniyo ngenxa yeziphiwo zenu. Umkhumbuzo oba ngabana le nto uyenzayo awusukeli mna, usukela into yokuThixo emfana nendlebe zokuva. Ngacinga fana amakhaya ayavana. Ndithatha ikhaya lakho uyoxelela abantu, ndicinga fana baxelela abantu abame kakuhle kumakwabo. I like what omnye umculi kwezi ndumiso othilo ngenye imini bathi ndiyakudini. Ijongile ndiyakudini. Akuphela amandla omzimba. Siziphakamisa izandla amandla nkwamkele. Ngoba le nto ndininika yona yokuya elizweni ifike nithi kongalifuni ilizwi likaThixo nolifunayo nithi onendlebe zokuva bakeve. Idinga abantu abakwaziyo ukunyamezela, ngoba ukuhamba noKristu udinga abantu abangathi umnqantsa wonyuka athi ndiyayiyeka le nto. Kudinga abantu abathi ndandingabizwanga muntu. Godkanike izolo bendinirefreshe kwibali lam loba ngabana sahlala sinyungutheke enkonzweni, sinyunguthekiswa ngutata uthile kanti lebamba sinyunguthekise into abantwana bakhabeka. And I assume uba nani niyagqitha kwezo zinto zoba ngabana nithiwa ngabantu abakhokheleyo nabakhulu ecaweni, benithiya kuba abantwana babo abekho. And so umthandazo wabo into uba ngabana naba bakhoyo babangababheka phambili ngaphandle. But yani kwabo bantu banjalo nifike nithi onendlebe zokuva ngeke, ngoba kuthethi thina uthetha uThixo. Onendlebe ke zokuva bakeve. Bazalwane bam, godukani manje niye emasebeni apho kungekho manyano lingenayo, kodwa niqale nithi phaa emanyanweni onendlebe zokuva bakeve. Khamente engcwele yakwethu nithi nisiye esekethini nibe ninawo amandla asuke esebeni, because igildi engekho sesebeni inqaphile esekethini. And so allow me to say le nto ayiqali esekethini, iqale esebeni, ukuze esebeni kubekho abantu abathi sibona inyathelo lakhe libheke ebomini, sirhalela uhambe emkhondweni wakhe onendlebe zokuva. In other words, uthi apho uYesu
ayinotyala lapha. Mna ndinixelele uba uyifuni le nto ndiyithethayo, it's up to you. Unendlebe zokuva. Okay. I'm reminded of into eyenzekileyo eKhayelitsha recently. Kubhubha abantu abasixhenxe bekutyumba. Wesley Guild, it is upon us into yoba ngabana siyome ezitratweni zaseKhayelitsha sime sisithi uthi uThixo. Bazalwane bam, akwenziwe njalo phezulu. It is upon us into yoba siyoma kwizitrato zaseKhayelitsha sisithi bazalwane bam akulunganga ukubulala umuntu. Kule meko siphila kuyo sidinga benditshilo that sidinga iWesley Guild engongeza ingqondo. Sidinga iWesley Guild ezawumama uThixo. Kwenzela abantu bathi singeva kulo ukuthi nguThixo. Allow me ke ndiniyeke ngelithi xa nigoduka banda kwethu seningamlibali uThixo. Ningamlibali uThixo. But mandigqithe kule nto ithi mfundisi nama ndiseva kwamna ngondilapha andiseva because ndithelwalwe zinto zelilizwe. Uchuko lweWesley Guild alishukumi. Ndithi sendifuna uvuthixo kubekho umntu ondihlebelayo into uba ngabantu kuvile nabakwenzeke ntoni. Allow me to say disconnect kwinto zelizwe and connect with Christ ukwenzela uzokwazi unika ubungqina ngoKristu ophilisayo. Wesley Guild yaseFalls Bay, allow me to say nalapha phakathi kwethu ngosibahle kangaka kukhona abantu abathandiseva nokuthini uthini because kukho ubani owandinyathelayo ngonyaka othile. You know amaKristu anento yokugcina iminyaka athi ngonyaka othile sikhula kukutata phaa wayiphatha idayari ka-1995 ngo-2008 akurefreshe kwii-minutes zonyaka othile kube zamdila izinto eyenziwa ngeli xesha. Allow me to say that time has come and passed. Ngoku sifuna abantu abanendlebe zokuthixo. So nina nizigidimi zokuya elizweni nithi onendlebe zokuva. Niya ke nani ningaphelelanga okanye ningekho perfect enough because apha ngaphakathi kwenu kukho izizwe ezibini. And it depends upon you into bangabana which one you fit the most so that sizokwazi ukohlula esini. Yana emakhaya. Yana emakhaya. Niyopholisa imililo evuthayo. But for us to be able to do that, funeka simkapha sicela amandla. Simkapha simcela uThixo. Oba ngabana ndingekathethi Thixo akuthethe wena. So sayenza lo nto ngoba sibheke emthandazweni. Allow me to say kudala man uzihambe spiritual retreat. Kudala. And ndiyarefresha qho. Kodwa ndiyakucela ukungaphumi nje. Andikwazi bunjani. Kodwa ukungaphumi nje. In fact uzungabhubhu nje. Uzungabhubhu nje. Xa sawugoduka cela sithambize sonke and uzimise phambi koThixo. In fact, let me put it like this. Ukuzimangalele phambi koThixo. One of the things endizithethe izolo apha ndithe uWesley Guild ingahambeli phambili njengabanye abantu abatsalela emva. So ndiyacela khawuyozimangalela uThixo. Iziphuso azinako
Asithandaze sonke egameni loThixo.